Beli buku for bocil di toko buku dekat rumah. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Sekian hari kita nyanda babarekam bagini, kang. Mar skarang ada kana burung bae, jadi barekam jo dulu video bagini. Barekam pake suara tapi maksud ne, kong oke, sama deng kita da bilang tadi. Kita deng paitua deng dua anak ini ada mo pigi bli buku bacaan di toko buku cuma dekat rumah, nyanda jao-jao kendoon. Napa kita so mo pake jo dulu kita pe sendal karna paitua dan anak-anak so siap skali. Tutu ka sana tu pagar nyanda lupa kong. By the way, anyway, ta cako-cako memang. By the way, anyway, busway. Ini so malam, itu kita mo bilang tadi. Kong napa torang so sementara on the way, astaga, kiapa ini bacerita talipa-lipa, eh, pengaruh so lama sto nyanda babarekam, kang. Nah, kong napa nyanda pake lama, so sampe torang di toko buku, nyanda usah cumu merek, kang, sana so dapa dapa lia. So sementara on the way maso di dalam torang ini, mo pi cari apa tu torang mo cari. Ceritanya kwa lantaran ini bocil dua hobi skali minta bauni dang, ah, tolong. Jadi dalam rangka mo membatasi dorang pe waktu bauni, sebenarnya satu hari leka tu nyanda banya-banya skali sih, cuma ya seminimal mungkin. Jadi ini, kita deng paitua ada mo pi bli akang buku bacaan for dorang. Ya katu skalian bajalang sadiki, mumpung ini toko buku cuma di dekat rumah iyo to, bli akang buku bacaan yang dua bahasa, napa dorang so dapa lia. Rencana sih cuma mo bli buku ala kadarnya dang, satu atau dua biji lah, yang penting so ada iyo to. Napa kita so mulai ja pilih-pilih, kong so dapa apa tu yang kita mo bli. Yang pasti buku bacaan for anak-anak, ramah, ramah, apa yang mo bilang, ramah lah for anak-anak. Sekalian for kita pe anak yang paling tua, kase lancar dia belajar bahasa. Belajar babaca tapi maksud. Kong ini torang so sementara mo turung ka bawa mo pi babayar. Jadi dia pe kasir di bawa kendoon. Palang-palang baturung ini jang sampe malintuang iyo to. Kong oke, napa kita so di bawah, mo pi babayar jo dulu kendoon. Ini toko buku le pe sepi-sepi, nyanda talalu rame. Jadi lumayan lah ya, nyanda antri panjang-panjang. Kong napa tre so klar, torang so mo kaluar. So mo on the way pulang, nyanda pake lama-lama. Yang penting so dapa tu yang mo bli, kong sekalian se bajalang bocil-bocil. Jadi so boleh jo pulang jo kendoon torang. Ini so mo on the way pulang ka rumah. Napa so sementara ja bajalang. Bae jo cuaca aman, nyanda baujang. Akhir-akhir ini memang lagi hot-hot, panas-panas dang. So nyanda baujang-ujang rupa tu minggu lalu. Ini jalan le lumayan lengang, nyanda talalu rame-rame skali. Kong nyanda pake lama, kita so sampe di rumah deng orang-orang rumah. Napa kita mo spill sadiki ini buku yang torang ada bli tadi. Cuma tiga biji, napa dia. Buku cerita for anak-anak, pokoknya yang penting ada kang kong. Oke, lanjut, ini kita so maso dapur lagi. Kita ada mo beking telor dadar, requestannya pak suami dengan bocil-bocil for mo makang kendoon dorang. Dua biji jo kita mo dadar ini supaya dia nda tasisa-sisa, karena biasanya le, aduh, kalau beking banya-banya tasisa-sisa weta eh. So dari tadi sepanjang jalan torang ada berdiskusi suka mo makang apa, mar lengkali, aduh, so ilang dang tu selera makang tre. So bingung apa tu mo makang. Apalagi, aduh, lidah-lidah di sini, depe makanan-makanan, kadang-kadang ta iko mau, kadang-kadang mar kebanyakan nyanda. Ya, namanya katu bukang di kampung sandiri, kang, nikmati jo apa adanya. Napa kita so sementara ja isi tu telor, kita mo berbagi dua, jadi dua kali dang mo dadar ka sana pa dia. Cuma laju skali kalau ja beking telor dadar bagini toh. Kong ini ampin sejuta umat le, so mo angka tre ini yang kloter pertama. Abis itu nyanda pake lama, kita so mo taru tu depe sisa telor. Ini sengaja ada berbagi dua dang, karena ya for bocil deng for dorang pe papa. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak so bauni ne. Jangan bosan-bosan bauni kita pe video-video. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!